Berikut urutan alur benang mesin obras untuk alur benang yang keempat. Letakkan benang pada tiang penyangga, lalu tarik benang melalui pengantar benang di bagian atas mesin. Masukkan benang pada lubang pertama dan kedua dari arah belakang ke depan. Masukkan benang ke lubang ketiga dari atas ke bawah. Pastikan benang melewati bagian pengantar benang, kemudian masukkan benang ke lubang keempat. Kemudian, masukkan benang ke lubang kelima dan arahkan ke lubang selanjutnya. Perhatikan titik-titik berwarna hijau. Titik-titik tersebut merupakan panduan kita untuk memasukkan benang. Masukkan benang seperti yang ada di video. Buka kap mesin yang ada di sisi kiri. Kemudian, masukkan benang pada pelatuk mesin dari arah belakang ke depan dan dari arah depan ke belakang. Setelah itu, tarik benang ke atas, lalu tutup kembali kap mesin. Tekan tombol on pada mesin, dan mesin obras siap digunakan.